felly dyma ni yng nghanolfan Cneifio Meirion yn ei chanol i rwan efo rhagbrofion y bencampwriaeth agored pob gwlad ar un. Mae gennym ni Ilan Rhys Jones o Gymru a dyd y gwir line-up o Gymru sydd y tro yma. Llion Jones ar 2, Matthew Evans ar 3, Richard Jones cyn bencampwr byd y Cneifio ar 4, ar 5 Gethin Lewis ar 6 Hefyn Rowland. Da ni'n sbio fan hyn ar Richard Jones. Mi gathon ni'r fraint o fod y camerau S4C allan yn Lydorat yn Ffrainc 2019 pam gurodd Richard Jones pawb yn y byd a dod yn bencampwr Cneifio'r byd. Oedd hi'n dipyn o ddwrnod pam ddigwyddodd hynny. Allai ddweud chi, a bydd ni'n lwcus iawn o fod wedi mentro mynd ar camerau allan yna. A wedyn ar 5, dyma chi Gethin Lewis y bachgen o'r Rheiad ar y man hyn sydd yn Cneifio'r profiadol dros ben hefyd. Ac ar 1 wedyn Ilan Rhys Jones yn cael hwyl arni o dan tansail na. Mae yna 1, 2 tair dros y talcen, ychydig o blew talcen yma yna. Ar 6 wedyn, Hefyn Rowland di'r bachgen yma. Mae o wedi bod yn gweithio'n ddiwyd achos mae o'n cynrychioli. Mae o'n gyflogedig gan Lister yma. Mae wedi bod ar y stondin yn ystod y dyddiad wyth yma yn tywys Sir David Fagan o gwmpas yn gwneud yn siŵr bod popeth yn iawn ar ei gyfer o. Ac un o'r pethau mwyaf ysbrydoledig weles i y diwrnod o blaen oedd Sir David Fagan amser cinio pan oedd egwyl fach yn dod ac yn rhoi masterclass i'r Cneifio'r Iau ar sut i hogi offer. Oedd o'n hollol wych i weld stodau hirion yma'n hyn wedyn gan Llion Jones. Unwaith eto, yr bechgyn yma i gyd yn brofiadol wedi bod allan yn Zeland Newydd na ac wedi gwneud i marc yn fan o Richard Jones ydy hwn. Ac wrth gwrs, wrach mae nid Richard fydd yn gorffen y gyfl yma. Da ni'n aml iawn yn gweld hynny, ond Richard Jones sydd gyda'r cneifwyr taclusa sydd genon ni yma yng Nghymru a thu hwnt i ffiniau'n gwlad a dweud y gwir. Mewn â fo ar gyfer yr oen nesaf, mae yna 5 yn y gorlan i frawd o sydd fanna Aled yn rhoi'r oen yna iddo fo, tu ôl iddo fo wedyn. Mae Gethin Lewis i mewn am i bedwerydd oen hefyd. Felly 4 allan gan bob un wan. Os y fawr i ddewis rhwng y bechgyn yma, dweud y gwir. Ond, swn i'n dweud o edrych i lawr yr hes, diawl bod Richard Jones ar y blaen. Ia, dipyn o sbarc yn Richard heddiw yn sicr, a wedyn Hefyn Rowland yn agor fy niw ac yn cyflymu hefyd. Ond ar hyn o bryd Matthew Evans ydy'r bachgen yma yn mynd lawr yr ochr ddwythan. Matthew Evans yn nai i'r power from the gower Nicky Bainon sydd wedi cael gyrfa lywyrchus dros ben yn Cneifio ac yn enwedig felly fel cymeriad yma yn y sioe fawr. Richard Jones o Langollen ydy'r bachgen yma yn mynd dros yr ysgwyn a 1, 2 tair tacluso fan'na rhyw chydig bach ac wedyn agor i allan lawr y stodiau hirion a fydd hi tra bod ni'n troi wedyn yn ôl at Ilan Rhys Jones ar stondin 1 ynta, rhyw 2 trawiad eto ffwrdd â ni. Mewn â fod i'r cyntaf i mewn i'r gorlan felly ar gyfer y 5 oen. Matthew Evans allan efo'i 5 oen ynta hefyd. Richard Jones allan efo'i 5 oen rwan lle mae Gethin Lewis arni hi. Fyny a ni rwan ar Matthew Evans. Matthew Evans yn dod ar rownd hi. Mae'n edrych yn debyg bod y bachgen yma sydd yn perthyn i Nicky Bainon yn nai. Nicky Bainon wedi etifeddu'r gen yna ac mae o'n mynd i orffen yn gyntaf ydi o. Yes, dim byd yn ni un o bryd dwi'n meddwl mae fo sy'n mynd â hi, yn sicr, ond un iawn. Dyna ni llongyfarchiadau Matthew Evans. Sbio lawr yr hes rwan, pwy sy'n mynd i ddod nesaf. Mae'n holl bwysig y gorffen yn un mor gyflym a sy'n bosib yma'n hyn. Ar un o bryd, rhan ni'n sbio Richard Jones, lle mae o arni pencampwr byd y Cneifio. Wel, gwneud i'n dda iawn ar hyn o bryd ar un cyflymdra. Dweud y gwir ag Ilan Rhys Jones sydd ar stondin rhyd un pa un o'r ddau yma sy'n mynd i orffen nesaf. Tybed, dim byd rhwng nhw a Llion Jones chwaith ar 2. Ta'n hedfan i lawr yr ochr ddwythan ar rwan. Ac o bosib iawn mae Llion Jones o'r gogledd sy'n mynd i orffen nesaf. Ond Richard Jones yn mynd â hi a wedyn Llion. Richard, Llion, Ilan Rhys Jones a wedyn 2 ar ôl yn y pen draw na wedyn Hefyn Rowland a Gethin Lewis. Ond llongyfarchiadau i bawb o'r cystadleuwyr. A wedi mynd yn ornest da iawn hwnna.